nniya, lɛib d lweɣda, iga acu s tḥila. Akka, azul fell-awen, azul fell-akent, wigad i d-ittabaɛen la chaîne-agi-inu YouTube Tigzirt-iw Production. Nezga nettawi-awen-d kra isallen akk ɣef inaẓuren sya u sya, tikwal d les reportages, tikwal d les vidéos kan akkagi, tikwal d tuɣac, tikwal, tikwal, tikwal. Donc c'est une chaîne généraliste. Ass-agi deg uḥric wis sin, axaṭer xedmeɣ-d déjà yakan yiwet n tvidyut tamezwarut ɣef Dda Lḥusin Danan. Donc Dda Lḥusin Danan d yiwen ucennay, d yiwen unaẓur s wazal-is seg yidis-agi-nneɣ n At Yanni. Ur d-yekcim ara au domaine public, wala amkan tnahu, c'est un musicien, neɣ c'est un compositeur, un auteur. Aṭas i win i yefka tuɣac, aṭas n tezlatin i yura, i yecomposi, cnan-tent wiyaḍ, yebɣa ad t-yeǧǧ kan di sser, ur yebɣi ara ad aɣ-d-yini d anwi-ten wigi. Ass-agi deg uḥric wis sin, beɛd mi d-nwala ihḍer-d ɣef umecwar amezwaru asmi d-iger Ddeḥman Leḥraci taqejjirt s annar n ccna, deg uḥric wis sin ad aɣ-d-yawi awal ɣef gma-s. Gma-s-agi, donc, ur ixfa ara fell-awen belli d Danan Lmulud. Danan Lmulud d yiwen ula d netta seg inaẓuren n At Yanni, zemreɣ ahat ad d-iniɣ d amezwaru i d-iḍeggren taqejjirt-is ɣur ccna di le domaine public, la chanson publique, d netta i d amezwaru dagi ɣur-neɣ deg yidis n At Yanni. Danan Lmulud yesɛa sin iḍebsiyen, ttwassnent tezlatin-nni di ṛṛadyu tis snat, dagi yiwet yeqqar-as yekfa ṣṣeḥ d nniya, tayeḍ d acu mazal, d acu mazal, neǧǧa tamurt, nerna imawlan. Donc, deg uḥric-agi wis sin, ad s-d-nsel i Dda Lḥusin Danan, wagi d gma-s, ad aɣ-d-yawi cwiṭ n wawal ɣef Danan Lmulud. Atan ar ɣur-m. I tura Lmulud, ikumaṣa lfen-agi zik, en tant tout jeune, am nekkni. Asmi yewweḍ Fransa, il a fréquenté les vrais professionnels. Am Saɛdawi, am Akli, am aṭas. Tous les chanteurs anciens. Yiwwas, Missum, Allah yerḥmu. Ɛemrawi Missum. Allah yerḥmu Missum. Ini-as a Lmulud, iyya, ad k-xedmeɣ la musique. Ad k-awiɣ Pathé Marconi, ad nessufeɣ. Ini-as oui. Alors dinna, bon, yewwi-t Missum s axxam-is, ils ont fait, ayen, amek i s-qqaren, nettu liḥala. L'enregistrement, et sinon, Missum yewwi-t Pathé Marconi, yessufeɣ-d les chansons-agi. Mais après deux chansons-agi, yessufeɣ-d six. Ffɣen-d, nzan en cinq, six. Est-ce que llant tura, lukan ad nadi later-nsen? Ulac. Même pas di les archives de la radio, ulac. Ulac. Pathé Marconi, il a livré yiwen magasin de disques soviet. Ruḥeɣ s yiman-iw, nniɣ-as ma tesɛiḍ nekk nzan, xaṭer d-ssufɣeɣ ta waḥed 500. Et après, Pathé Marconi a déménagé. Iruḥ en Amérique. Sinon, Lmulud yugi ad yexdem l'enregistrement s Aɛraben. Yeɛni, jamais de la vie, je vais enregistrer s Aɛraben. Iruḥ kan Pathé Marconi, Pathé Marconi iruḥ. Yeqqim din. Mais il continue toujours, ixeddem dahi timeɣriwin, dans les cafés, tout ça. Yuɣal am akka, imeddukal ruḥen, les anciens. Yuɣal yedégoûté, yeḥbes. Netta, l'instrument fétiche-nni-ines d lɛud, d lɛud-is i ixeddem. Lɛud, ouais. Lɛud. Donc la composition, mi d-tenniḍ, d Ɛemrawi Missum i s-ixedmen, donc la musique. La musique, ouais. Et les paroles? Ines. Ines, netta i yettarun. Ouais.